дайынсыздар ма? Ой, браво, молодец, міне, міне осы айқалау керек. Ой, білсін бе, қойшы бәрі құрсын дейін бастасы, басы мама болсын дейін. Қыз ба, ұл ма? Сені мама болсын дейін. Қыз, қыз. Елі мама болсын. Қыз. Ой, білсін бе, қойшы бәрі құрсын дейін бастасы, басы мама болсын дейін. Сені мама болсын дейін. Деген дауыз. Әлем. Шын махаба, табалмай жүрген жерге мұң арқала, жаға алмай жүрген жерге айналаға, жаға алмай жүрген жерге неге бұрылмайды айтма? Қалай өлесі да? Қиналып жүрген жерге бір орында, айналып жүрген жерге не істеймін деп, ойланып жүрген жерге айтарым тек. Ой, күрсін бе, қойшы бәрі құрсын дейін бастасы, басын мама болсын дейін. Сені мама Сәлемет себе. Сәлем. Вау. Қыз бала? Я менің есім Алуа.